Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua. Oke, selamat jumpa dengan saya kembali di Masuking. Kali ini saya akan memberikan satu tutorial. Anda bisa melihat video saya ini dan Anda bisa perbaiki perangkat Anda sendiri. Ya, Anda bisa buka ini situsnya dan Anda bisa perbaiki kalau Anda punya keberanian untuk memperbaiki sendiri. Dari iPhone, dan di situ tersedia juga aksesoris yang bisa Anda beli lewat situs tersebut. Oke. Inisial saya adalah Dimasuking. Oke, kita langsung ke TKP. Kita masuk, gunakan Google Chrome, ketikkan alamat evikit.com, www.evikit.com. Nah, tampilannya seperti ini. Anda silakan gunakan Google Chrome untuk agar Anda tidak kesulitan dalam bahasa Inggris. Kalau Anda bisa bahasa Inggris, no problem. Oke. Tampilannya adalah seperti ini ya. Phone repair. Di sini ada 7 kategori yang bisa Anda buka dan Anda pelajari. Ini juga bisa Anda translate kalau Anda tidak tahu bahasa Inggris dalam bahasa Indonesia. Misalkan Anda menggunakan Google Chrome, tidak akan kesulitan dalam bahasa apapun. Oke, perbaikan telepon, refresh. Kemudian kita coba, di sini ada 7 kategori, kita coba atau iPhone-nya, ngecek, kita tunggu. Di sini ada 17 kategori iPhone berbagai merek. Ada iPhone first generation iPhone 3G, iPhone 3GS, iPhone 4 CDMA, 4S, dan di sini ada semua. Ya. Kemudian kita coba ini Android iPhone. Kita buka link new tab. Android phone repair. Di sini ada 47 kategori sih. Banyak merek di sini, ada Samsung, LG, UI. Saya baru tahu ini ada handphone bermerek Google Phone. Saya nggak tahu ini benar apa enggak. Nah, ini ada banyak sekali yang bisa Anda korek di sini. Kita buka lagi 7 kategori ini agar Anda paham. Windows Phone ya, memperbaiki Windows Anda. 10 kategori tampil di sini. BlackBerry juga ada banyak BlackBerry seri di sini yang bisa Anda pelajari bagaimana caranya memperbaiki. Oke, ini ada berapa 32 kategori seri BlackBerry di sini. Oke, kemudian other OS. Kita buka. Nih. Kita buka juga aksesoris phone-nya. Nih. Landline phone. Kita coba buka. Anda baca, Anda cari, Anda pelajari. Di sini bisa untuk membantu Anda untuk belajar
memperbaiki perangkat Anda kalau Anda memang berani. Kalau saya berani, karena itu adalah handphone saya dan saya harus berani mencoba untuk memperbaiki sini. Nah, iPhone saya iPhone 5. Kita coba di sini ya. Kita klik aja. Next. Nah, reparasi iPhone 5. Oke. Kita coba lah ke bahasa Inggris, kita rubah ke dalam bahasa Indonesia. Translate perbaikan iPhone 5. 23 replacement guide, cara perbaikan perihal iPhone 5. Soal baterai, audio, control, power. Ya. Nah, ini ada bagian-bagian iPhone 5. Ini juga bisa kita beli dalam situs ini. Anda juga bisa masuk ke dalam forum. Panduan perbaikan di sini. Tadi masuk ke awal ya. Sekarang kita coba satu perbaikan kabel kontrol audio ya. Kita lihat. iPhone 5 audio control power button cable replacement sama memasang kembali. Kalau bisa bahasa Inggris silahkan gunakan translate, langsung ke translate aja. Penggantian kabel audio, penggantian tombol daya. Ada memang ini komentarnya sulit. Ini ada langkah-langkah. Langkah 1 sampai dengan langkah berapa itu? Langkah 46. Langkah pertama, jika kaca display Anda retak, jaga agar kerusakan lebih lanjut. Hindari kerusakan fisik. Nih, Anda di sini ada caranya bagaimana. Tekan kaca display, melepaskan skrup portable di sisi sini merah. Menggunakan extract. Mulai prosedur pembukaan extract. Ini triknya bagus nih, digunakan dengan botol Coca-Cola Sprite. Buka dengan 90 derajat. Nih. Ini akan situs ini sangat membantu buat Anda yang ingin memperbaiki sendiri.
melepaskan skrup bracket konektor baterai. Ini baterai itu kan ada 2 baut di sini. Lepaskan 2 baut yang menahan bracket konektor. Ini. Kemudian ada congkel nih. Saya yakin di dalam situs ini bisa Anda pelajari tanpa Anda harus melihat video di YouTube seperti video tutorial mengenai iPhone. Ini ada baut 3 nih yang harus dilepas dulu. Lepaskan kabel perakitan. Dulu baru ini kalau nggak salah tadi. Yang pertama ini dulu, yang kedua ini. Satu, dua, tiga. Memisahkan panel depan dan belakang. Anda coba baca ini. Jangan menggunakan ujung spatula untuk membuka konektor kabel antena data dari soketnya pada papan logika tepat di atas penutup speaker. Ini. Langkah kedua, lepaskan 2 baut yang menahan bracket papan atas ke bagian belakang. Dan ini ada baut yang harus dilepas. Kemarin waktu saya membuka, bautnya pada hilang. Langkah ketiga ini mengambil ke atas papan logika. Songkel aja nih, songkel. Langkah kedua 5, lepaskan gula skrup belakang kotak. Saya kemarin melepaskan nggak cuma ini juga kebuka, jadi yang buka dulu kemarin. Lepaskan skrup tunggal yang tersisa di papan tengah. Anda harus berani mencoba. Bisa pesan, Anda harus hati-hati.
Ini tempat kartu. Sekarang kita coba untuk panel depannya apa nih, perakitan display atau kita coba ini, kita coba tombol home ya, home button represent, tombol home, perbaiki tombol home replacement, nggak mau kita refresh kalau pindah ke bahasa Indonesia pasti bisa. Di sini ada videonya. Ini tadi seperti yang tadi. Oke. Begitu juga kalau misalnya iPhone 4, saya punya 4/5 nih. Sini banyak banget nih, bisa Anda pelajari. Android, LG. Nah, kita coba LG. Di sini juga mereknya LG itu banyak banget. Sirkuit LG 3, 2, coba ini salah satu. BlackBerry 7290 sparepark. Bisa kan dengan panduan ini Anda harus bisa. Karena di sini sudah dijelaskan walaupun bahasa Inggris. Asal Anda mau mencoba, pasti bisa. I'm sure you can do it, oke? Oke, sampai di sini mudah-mudahan membantu Anda. Selamat belajar. Sampai jumpa, sampai ketemu di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.